Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kanbiag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan Arona at taga Ilocos Norte, nga iti agdama ket adda ijay Singapore. Ngamsakbay na, intay man paibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Carillo, Licopa ken Espiritu family ken kakabagyan mi ijay Liwanan Babalag Kalinga from Rolando Carillo and family ti Quirino province. Matusalem ken De La Cruz family ti Sitio Corpus Barukbuk Isabela from Nelia Limon. Ading ko ani Jeremy ken Castro family iti Pindangan 2nd Kamiling Tarlac from Jocelyn Castro ti Hong Kong. Alonso Maliaga ken Tanyesa family from Cuse Maliaga Alamo ti Apari Cagayan. Shout out kada Jasmine Rivera, Hazel Esquioja, Lona Bello, May Gamongan ken William Bolosan Sr. Bautista Lagmay, Pascual Galamgam ken Gutierrez family ti Minosikwan Mantakdang San Quintin Pangasinan from Oliver Gutierrez. Amin apren ko dita Hong Kong, amin nga agdengdengeg dita Ribsuan na Gilian La Union, especially ti Lomboy family from Bobby Gutierrez ti Vancouver, Canada. Amin nga agdengdengeg dito'y Pidigan Abra
especially ni Archie Palino from Ana Rose Sultan. Velasquez family ti Sitio Bubor Nagilian La Union, Haske family ti Germany, Edna Bukuan ti Saudi from Imelda Velasquez ti Riyadh, Virgilio J. Boy Glaisa Samurong kan Grace, kastamatan ni Angie ti Santa Cecilia Aringay La Union from Linda Samurong, Mamang Josie Alcalde kan Mabuti family ti Isabela from Cherry Nelson, apok dita San Juan Quezon Isabela isuda Audrey, Pate, Gwyneth, Aaron, pati parents da from Juliet Sugitan, Likod Layugan Carantes ken Ayawan family di Tabagulin La Union from Karen Carantes ti Hong Kong, Nanang Nita Rivera ti Barangay Pideg from Richard Rivera, Iken ken Bakiran family di ta San Roque Burgos Isabela, especially ni Inang Sabel Bakiran from Orly Bakiran, Novelero family from Karen Novelero. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Rona. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Sapay kumata kanayon kayo ang nakaradkad, tapnog tultuloy mat, ti panangipapaayo kada kami itilingligay, babaan kadag iti drama nga ingkay ipatpatangatang, iti Ferds Caballero YouTube channel. May saak nga OFW Manang Emmy, may kadwaday tuyon apagilian ang nagtrabahwak ita. Kas kadag iti padak nga OFW, tinarigagayak mo at tinagtrabaho dito'y balasiw taaw, tapno maipaayak itinasaya at amasakbayan dagiti anak ko. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, sakbay ti panagpaso ti kontratak, iti umuna apagilian ang nagtrabahwa. Night, mawag ka din di anak mo. Saan pa'y nga rod? Ang mga numakumikumi ti trabaho na Sa paidanda ni agpaso ti kontrata na iti amo na. Nay, kastaya. Amangan nga rod no ado ti asikaswan na. Anya ti kunana aya. Agrenyo pa'y iti kontrata na. Jackman ambo, tasaan pa'y mat nga imawawag. Tinaudi ay awag na, kat idimbaga na nga agpasukan nun ti kontrata na. Kunakmat nga agawid nga roda na. Kunanabot apagpanunutan na pa'y kanaw. Sa bagay, adakin kwa na dayta. Ang umdimot kunanaan na saya at mat dagiti amo na aya. Ang mga nagpirma manan iti baro a kontrata. Orayan talatan ti awag na, tapno maamuan tano anya ti plano na. Muna, kasta lang arodan ti aramidon ta. Hello, Alex. Hello, Rona. Masayap din mawag ka. Maidiwak una yan kan ka. Si kalaang aya, oray siyak mo ta? Oh, kumusta kan? Masayat mat. Kapapit mi lang ka dagiti mulak anak natin. Impatulod ko ni Chichendaan dagiti saan na naalat may nagangkat. Apay, aduunay aya tinaapit yo. Wen, Rona. Ay na, swerte nga rin ti habit ita. Ganda nga ato pa iti presyo dagiti natin. Isa maragsakan ultimo dagiti kakadwa ka nagbula. Ni, nagsayaatan ngay? Ay, gayam. Di mo taglepasan ti kontrata minto no may abulan? Anya ngay, nakapagpanunod ka din? Nakapagdesisyon kan, may papaniti pagbagakin ka? Talaga ka di adisidido kan nga ikalay sanak, Alex? Rona. Iso nga gawit kan. Di ka nag-renew iti kontratam, kat kasarita tandag iti dadakkel mo, may papaniti panggap ko amang ikalay sakin ka.
Sige nga, Rod. Umanugot akon iti singasing mo. Makikalay sa akon kan ka. Ay na, agyaman ako na, Rona. Talaga kami nakayat kumutentag pamilya. Uray siyak mat, Alex. Kat nagasatak, tauray agin na dayuta, nagtalinaad ka na pudno kanyak. Gaputa ay ayatin ka unay-unay, Rona. Sige, taibagak iti amo ka sa anak ko nga agrenyo, tapno makasapol iti kasukat ko. Kat iyawag ko matan kadananang kantatang, ti plano ta pa nagkalaysa. Hello, Nanang. Hello, anak ko. Ay, nasaya at pantay mawagan. Medyo nabayag basit adi kay mawawag Pasensya kayo, Nanang. Ado amin tiyas asikaswag. Amoyo mat nga agpasunti kontrata. Sa bagay. Ay, kahit anya nga iti plano, anak ko. Agrenyo ka ka di manad. Maikatlo na itano kas kasanaw. Nakapagdesisyon ako, Nanang. Saan ako nga agrenyo? Agawid ako dita Pilipinas. Kasta ka de. Ay, kat nasaya at mutno kasta Rona. Nabayag ka mutan nga da dita Hong Kong. Ada ko maibagak kada kayo, Nanang. Kat makaamo kayon ton amang ibagak ni Tatang. Anya da ita anak ko. Nanang, plano min ka ni Alex ti agkalaysa, inton agawid ako dita Pilipinas. Makikalay sa akan. Ay, adakan ka na ita anak ko. Anda ka mutan iti husto nga ina tapno ang desisyon. Dahita tinapagsaritaan mi ka ni Alex, Nanang. Ay, sa bagay, awan makunami ka ni Alex. Nagagag nagtrabaho. Kanasingpot pa'y abaro. Agyaman nakta magusto nyo mat ni Alex sa para kanyak, Nanang. Orayan nyo harot ti panagawid ko. Kat ni Alex ton ti mangsukon kanyak iji airport. Lakay, ada ibagakan ka. Imawag itayan ni Rona. Kahit kumusta mo't di anak mo. Hay kat nasaya at latamot Anya di ko na mga ibagam. Agawidan ni Rona. Saanan nga agrinyaw iti kontrata na. Ay kat nasaya at nabayag mo't basitan nga di Hong Kong. May bayanta mo't nga gawit tapno agdadan na tayo manan. Mailiwa kaun iti anak ta. Wen, agdadan na tayo ngam apag-apaman laeng Lakay. Nay, ti kayat mo asawan ni Nay? Makiasawan di anak ta, iso nga agawi dun. Agkalay sa ada kanon ka ni Alex, akaayan-ayat na. Asta ay kat panawon meten atap no agsimpadan. Nabayag meten nga gayan-ayat da. Kun adamot na talgay apagsapulan ni Alex. Unmot, adamot di bangkag na pagmulmulaan na itinatnatag. Saan mo't amaaw-awanan iti apet? Naku na, Maun. Kahit kaano-kanungay nga agawid ni Rona. Apaman nga agpaso ti kontrata na agawid ka naun. Kat ni Alex ti mangsukon kankwa na iji airport. May saak a domestic helper iji Hong Kong manang Emmy. May katlo ko man a panagpirmak iti kontrata. No bilang agrenew akpay,
Ngam ingkadeng min ka ni Alex sa kaayan-ayat ko nga agkalay sa kamin. Saan mo't nagkadkad dagiti dadakkel ko, taadda kami matan iti husto nga edad, kan adda motan pangrugyan mi, kalpasan ti kalay sami. Nakaawidak nga rod iti pagilyan tayo, kat kalpasan laeng ti sumagmamano alawas, apaman anaurnos mi kan ni Alex ti amin, nagkalay sa kamin manang. Wanda kayo, Rona. Alex. Daragsa ka pa nagkalay sayo, anak ko. Agyaman nanang. Agyaman kami, nanang. Tatang. Itatanalpasan ti kalay sayaw. Salud-sudak manunday tao. Talaga ka dadi yung kayat ti agnaad dito'y balay. Huwag nga agpaiso, anak ko. Nalawa ba ito'y balay apagyanan tayaw? Agyaman na kiti jaya yo, nanang, tatang. Ngam, adamot na ipatakdar ko abalay apag naidan mi ka ni Rona. Wanarod, nanang. Tatang, kat asidagday ta iti bangkag ni Alex. May mayatap no mabantayan mi dagiti mula mi. Magkantiso no isuti ko nayaw. Sa bagay, saan mo't ni adayo day jay dito'y balay. Kan may mayat no nakalasin kami, tatang. Nanang, tapno ammo mi noan niya dagiti kasapulan mi. Kastamot ti kayat ko mapasamak, tatang. Nanang, isasapay la ko tamaawatan da kami. Bakit? Mapana ko na di bangkag. Aganad ka dito'y balay Di ka o nagbambanog ng runakit ni, kabula namon. Uwan ka di nakpagdanagan. Kabaalak ti bagik. Kan narigrigat mo nakatugawak latan. Amang ano marigatan ak tong aganak. Masapol masapa kami ni tama pan di bangkag. Ta kitaan mi dagiti mabalinin aburasan nga ilako. Amang ano sumangpad di umay agangkat kadagiti maburas anat natin. Mabalin samot na naburasan dagiti daddo malakay. Wen, tapno maisambot iti napinta sa presyo. Kasapulan tati kwarta busbusin ta para iti panaganak mo. Masapol ang nakasaganan ti amin sakpay nga aganak ka. Makaamu ka pa'y langarod ta sa anak mo tan ang makasurot iti bangkag. Anya kalakit din aya. Siyak ka din di makaamo. Sana balit adam madagiti tangdanak nga agburas. Aganad ka nga rod lakay.
Nagsapa ka matan ngay malati Rona, anak. Kananda dagita imot mo. Diyan atang apangramanan nyo. Taado tinayawid iji balay, tatang. Apay, nakalako manon ni Alex itinatay. Wan tatang. Imay jagang angkat idi kalman. Katadumot tinabati. Iso nga inyag kon aditoy. Ay, ayan ni nanang. Ay, aday jay likod ti balay. Aglablaba. Mapankalatan ni ayan na no kayat mo akasarita. Ang ginanaakman pa'y biit tatang. Asla, maulawak nga minabigbigat. Anya? Ang mga nagsakit ka matrona. Tinasaya at aginanakapay ta ang mga noanyakit din day ta amarikrik na anak ko. Sige nga rod, tatang. Kunak no nakaturog kan. Oh, kumusta ti ipapan mo iti ayan ni kumparem? Ayos mat. Adutin na pagsaritaan mi. Kat interesado ako iti may sana ibagana, Rona. Anya day ta? Si Mangput nga min bayaw ni Pare Lito ang nagkapoy di New Zealand. Di asawa ti inaudi akabsat na? Wen. Kat nakunana nga ado kano ti bakante ita iti pagtrabahuan na iti New Zealand. Kat, interesado ka itimbaga na? Saan lang nga siya, Rona? Pati ni Pare Lito, interesado mo. Anya ti kayat mo asawan? Kasla kayat kumuti agabrod bakit? Mayat ka no tagtrabaho dyan New Zealand. Kasla na umaakmot nga minan nga dalang iti bangkag. Nang Rona kat dumakdakil ti pamilyata. Dandani mon ipas nga iti maikadwa nga anak ta. Sigurado ka iti dayta, Alex. Narigat tag trabaho iti adayo. Napadasak dayta iti kaaddak iti Hong Kong. Rona, bakit? Awan ti narigat basta kayat mo. Para dayto iti masakbayan ti pamilya tayo. Kasano nga rodon ti bangkag? Ila ko talangan. Ti daduma paglakwan, iso taramatag nga agapla iti New Zealand. Adakan ka no dayta ti kayat mo. Sa anak nga agbalin at tubang iti kayat mo. Total, imbagam mo't apara iti pamilya tayo day nga aramidam. Wen, bakit? Tapno maipaayan kayo iti nasaya at panagbiag. Kaya't ko dumakildag iti anak ta, anasaya at di biag tayo asang kapamilya. Asaan tayon amarigrigatan. Naila ko nga rod ni Alex ti bangkag na. Kat ti daduma ang naglakwan na, iso ti inusar na ang nag-apply anapan iti New Zealand manang Emmy. Diyak matan nagkadkad, taamok apara iti pamilyami. Iso at tinarigagayan ti asawak ti nag-abroad. Kaasi ti Diyos, nasaya at mat tinasarek at trabaho ti asawak. Kabayatan a dumakdakkel dagiti anak mi. Makunak ang nasaliwanwan matan ti panagbiag mi manang. Idi agad adalan iti elementarya dagiti anak mi, nariknak akasla adda nagbaliw iti asawak. Manmanumutan nga umawag ken agipatulod iti kwartami. Kayat na kano ti makaurnong adagos tapno makaawid matan diti Pilipinas. Gapo iti kasjay arason na, siya kun tinagaramid iti pamuspusan tapno saan kami amakamtod kadagiti anak ko. Impakadak nga rod kadagiti dadakkel ko nga agtrabaho ak manang Emmy.
Impakadam ka din iti asawam nga agtrabaho ka. Saan na masapol, nanang? Jak itulok ajak maipaiti ka sa pulan dagiti anak ko. Nagdakkel ti nagbaliwan ni Alex. Kasla jak maaklon ti rason na, nga iso asaanan amasansan nga agipatulod iti kwartami, takayat na kano ti makaurnong adagos. Apay, iti dayjay akabayag na dayjay abroad, saan pa'y nga taan nakaurnong, kat ti alawan sila ang matipat patulod na manipod iday. Jak kayatan ti makisubangkan kwa na, nanang. Jak kaya takasla kami kakaasi kadagiti anak ko, nga agururay no kaano apatuludan na kami iti kwarta. Kasla saan gamin anak kapapati ti kasjay arason na anak ko. Talaga saan, nanang? Kasla sa bali pa'y katindi sumsumrak iti panunot ko. Kat sapay ko mata nagbiddo taklaang. Ala, aramidem na anya ti ammom apagsayaatan nyo nga agiina. Di mo pa kadanagan nagiti apo ka, tadi mi idabaybayan ka ni tatang yaw, kabayatan nga agtrab-trabaho ka. Kan may sa, dadakkel damutan, Rona. Agyaman ak, nanang. Adan na sa pula ka trabaho. Amok ang makatulong da ito'y kada kami nga agiina. Hello, Alex? Naimbag tayo mawag ka. Anya din nadamag ko kanayon ka kanong awan di tabalay. Kanayon da ka kano ang makita na kapustura arumrumwar kat rabihin na agawid ka. Naimbag man, tada panawon mo anang damag iti dayta. Saan aya kayat mo ti makaurnong adagos ako nam? Isa man manukan nga agipatulod iti kwarta. Agtrab-trabaho ako na, Alex. Tapno ada pangalaak iti gastusak para kadagiti anak mo. Di ko nang kipti. At dan kasinsin narak mo alalaki isa nakapustura ka tunggal pumanaw ka di tabalay. Siguro, at dan nasara ka malalaki iti ayan ti trabaho man niya. Walang kantis ka, babae. Ne, awan ti aramidak adakas, Alex. Agtrab-trabaho ak para kadagiti anak ta. Sikat ti nagbaliw. Kadyak mo, no sikat ti adar aramidan na ang milagro di tayan mo. Isong agpudno kalaangan, Alex. Nasa isayatan asikat ti pakaamok iti kinapudno ngam iti sabali a tao. Rona. Oh, apay adi ka makasungbat. Agpayso ti ibagbagak saan ka di? Sikat ti adda sabali a babae na dita. Iso adi mo ipulagid kanyak ti aramid mo. Sa anak at nga, Alex. Tapno jak maawatan ti aramidam kada kami. Sige. Total, sigamot lang tinangkarit kanyak. Aklunan. At dan kakapbalay ko dito'y kat di mo namnamarin na sublian kapay. Anya? Nagkawan abain mo, Alex. Nakonsensya nga inaramid ti kasta kada kami kadagiti anak mo. Aramidan mo ti kahit mong aramidan. Awanan ti bibiyang kukan ka. Pinutod ng ti saritaan mi. Ti ahunan pa inalalaki. Kunakon ka nga sa bali nga aramidan na. Adda ka nun sa bali ang adandan na ti awanan bain. Anya, puno ka diti imbagam, Rona. Huwag tatang, saan ko kanon anamnaman? Tandan ka dandan na babae iti ayan na pagilian. Kunlakon ka, nga da sa baling aramidan di awanan bain nga asawam. Jakla ni namnama maaramid na ti kastakan ka anak ko. Kat no nakasingsing pot iti adda dito'y pagilian tayaw.
Singpat kita mat gayam ti duldog a lalaki. Kasano ngay gaibagam da ito'y kadagiti anak yaw. Makamo di tananang. Tinapatag. Naamo akong ti kinapudno. Tapno sa anak matakas latang nga amang namnamalatan kan ko, ana. Ay, mala, bay amon anak kaw. Makaamun ti Diyos kan ko, ana. Di kaagdanag, kasaan da kayo abaybayan. Pasensya kayong tatang. Nanang. Diyakin pagaro pa kasto'y ti pagbanagan ti pamilyak. Nagayatag gaya minisan nga umumno tao. Ay. Idaron mo anak ko, tapno pagawidon da dito Pilipinas. Sana nanang, ipamaisaglatan ti panahon ko kadagiti anak ko. Husto ti ko na ti anak mo, Ninit. Di mon pagsayangan iti panahon ti kasya kita ti tao. Makaamon ti Diyos ken kuana. Nanang, nakaikadang akon. Agaplayak manan iti trabaho iti balasiw taaw. Sigurado ka kadi iti daita anak ko. Wan nanang, awan ti maipaay ko ang nasaya at amasakbayan dagiti anak ko. Noog tali na edak ditoy. Masapol ang makigasang-gasa takmanan para kadakwada. Ay, anyan dayta napasabak kada kayo anak ko. Di kagdanag nanang. Kabaalak daytoy. Kat panagnakak iti dayja lalaki. Akabaalak aparang ayan ti biyag mi nga agiina. Masapon nga agbalinak anatib karnanang para kadagiti anak ko. Tarabayan na ka ti Diyos iti amin a desisyon mo, Rona. Amok akabaalam asarang ti panubok asimmangbay kada kayo. Ikarigatak nanang. Kat makaamu kayo kuman kadagiti apo kuyo. Rona, naturadak mo madayumanan. Taamok nga da kayo apang ibatsak kadagiti anak ko. An-anusan da kami kumananang. Wen, anak ko, di kaagdanag. Sikat ti agad na di ti papanaam. Kanayon ka ako mararag iti Diyos. Wen, nanang, kat agyaman ak unay kada kayo kun ni tatang. Aging gaita, adaak pa laang dito'y Singapore manang Emmy. Adamutan iti sekundarya dagiti anak ko. Damag ko nga ada kanon sa bali a pamilya ti asawa. Ngam siyak, aging gaita, sa anak kon anak relasyon iti sa bali. Pamanaknak asaan nga agpaiso ti pamabasol na kanyak idi, nga ada sa bali a lalaki iti biyag ko. Impamaysakon ti atensyon ko kadagiti anak ko. Kat ti pagyamanak, napigsapay laeng dagiti dadakkel ko amang tartarabay kadakwada. Saan moten ang nagdamdamag dagiti anak ko maipapan iti amada, tasyakon tinagserbi apan nakaama ken pan nakainada. Daytoy ti padas ko manang, toy pagayam mo, Rona.
Pagayam ko arona, bilibak iti kinatibker mo. Pamanagnag ti panangaklon mo iti napasamak kada kayo nga agasawa. Impakitam akabaalam abyagan, kan ikan iti nasaya at amasakbayan dagiti anak mo, babaan iti bukod mo a panagsalukag. No pay nakunam asaan ka nakirelasyon pay iti sabali, mangnamnama ak asapay kuma, tadumtang tumatlaang ti lalaki nga agbalin akatakunay-nay mo iti tungpalbiag mo. Alakastaan pagayam ko, ket agyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsa, isudat ng waris. Kadagiti tugon, iti danal tibiyag.